Please recall me. Мы танцуем у бара. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Лампада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Раздевал до коломалу. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую. А я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник. Она говорит, что мой взгляд ее дразнит. Снова закипит в хуевшем экстазе. Я в ее поле, фол, я в подкате, но сзади. Ламбада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Ламбада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Вау, каждый день делаю это моя кредо. Я убираю все, делаю чистым небо. Твои понты для нас уже давно не левел. Ты движешься, но на все ты нажал. Она для тебя кактус. Я ожидаю, что когда-то я расслаблюсь. Нет. Раздеваю до коломалу. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую. Лампада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, лампада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Лампада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Лампада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Раздевал до коломалу. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую. А я хочу ее, если хочу, то буду. Каждый день праздник. Она говорит, что мой взгляд ее дразнит. Снова закипит в хуевшем экстазе. Я в ее поле, фол, я в подкате, но сзади. Ламбада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Ламбада, мы танцуем у бара вместе. Я рядом, но еще тебя не видел на мне. Вау, каждый день делаю это моя кредо. Я убираю звезд, делаю чистым небо. Твои понты для нас уже давно не левел. Ты движешься, но на все ты нажал. Ты такая нежная, она для тебя кактус. Я ожидаю, что когда-то я расслаблюсь. Нет. Раздеваю до коломалу. Я раньше не видал ее аппаратуру. Она хочет пить, хочет маракую. Ламбада, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا والله يا بالأصدقاء. طبعا اليوم جايب لكم حساسية. هاي الحساسية حساسية الرسمية الجاي ألعب بيها. تمام. طبعا من بداية عفوا من بداية السيزون، هذا السيزون الجديد هسه هاي الحساسية نار. تمام، بمعنى الكلمة نار. مثل ما تشوفون هذا حساب الرسمي. طبعا هذا السيزون ما لعبت وايد تقية. اوكي، عفوا انزل الموارد. المهم عرفنا الموارد. طبعا هاي حساسية اللي راح العب بيها. مثل ما تشوفون هذا الاسم عشق، تحصلون حساسية راح يطلع اسمي. تمام. طبعا مو حساب قسط. اوكي. طبعا تدزون شعبية ما تدزون كيفكم. انا تارك الحساب وترك البوبجي كلها. تمام. هسه قبل لا اروح الشرح مع الحساسية، اطلب ما عندك اعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الاشعارات. طبعا مثل ما شفتوا مقدمة الفيديو هاي الحساسية اللي جاي العب بيها. طبعا نزلتكم ذاك الفيديو اللي هي 18 كل حساسية، بس هاي عدلت عليها شوية. تمام. هاي الحساسية خليتها تدعم جميع الأجهزة، كذلك جيروسكوب وتوين جيروسكوب 60 فريم أو 90 فريم أو 30 فريم. تمام. تمام. راح اخليكم رابط التحميل الكود مال الحساسية بالتعليق المثبت او بالوصف. دخل قناة التليجرام. اوكي، تلمس الكود وبعد تدخل على الاعدادات. تمام. اذا ما تعرف الكود تنزل لي جوا الحساسية هاي مكتوبة لكم هنا.
تمام. تدخل إدارة السحاب، هاي بصفة مال بحث، تدخل عليها تضيف الكود هنا وتعطيه معاينة. تمام. وصلونا للفيديو تأتي لي خلينا ننزل لك الحساسية بقناة. طبعا مثل ما تشوفون هاي حساسية العدسة، حساسية الكاميرا، وهي هنا جوا حساسية ITS. تمام. حساسية الكاميرا نظرة حرة، هاي طبعا بدون جيروسكوب. جيروسكوب هاي مثل ما تشوفون حساسية الجيروسكوب. تمام. هنا عندك حساسية الجيروسكوب ITS اللي هي محرك الرئيسي للحساسية. تمام. هسه هاي الحساسية راح يكون رابط الكود مال الحساسية بالتعليق المثبت او بالوصف. تدخل قناة التليجرام تنسخ الكود، وفي